Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili lamenta ho prosesu promosaun diviza ba membru PNTL tinan 2023. Komandante Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Domingos Sarmento Gama hateten, promosaun diviza PNTL iha loron aniversáriu ba dala 23 ne'e la justu, tanba sira ne'ebé hetan promosaun no apresiasaun ne'e membru sira ne'ebé la hala'o knaar iha terrenu. Loron boot ba aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste, barak tebetebes ne'ebé maka hetan louvor ka, ou hetan promosoens ne'e, parte administrasaun de'it. Mas parte operasoens sira ne'ebé mak iha terrenu nunka hetan oportunidade. Ida-ne'e problema boot, tenke adia, tenke adia. Se lae, sistema avaliasaun la di'ak, ema sira ne'ebé maka tuur hela iha administrasaun, tuur hela AC laran, loron la kona, udan la kona, rai-rahun la kona, kada tinan-tinan sira mak bá forma hela iha kampu laran para simu medalla, simu louvor sertifikadu, i balu piór liután hetan promosaun. Ha'u hanoin ida-ne'e instituisaun susar uitoan atu mudansa, ou ka dezenvolve. Tanba ida-ne'e dala ida tan, karik ke, ha'u husu deskulpa ba ha'u-nia superiór sira. Karik ke ha'u-nia be linguajen ne'e kroat liu, todan liu, ida-ne'e merese ha'u tenke ko'alia. Ha'u labele rai subar beibeik, ha'u tenke ko'alia. Duké ha'u rai ha'u-nia fuan, ha'u-nia laran, ita-nia Estadu rasik mós ha'u hanoin dehan buat hotu la'o di'ak, mas afinál iha problema. Loke para Estadu mós preokupa hodi hadi'a. Hadi'a. I oras ne'e daudaun ami-nia lideransa na'in-rua, Exelénsia Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, ne'e ema joven, i hanesan mós ema joven rezisténsia. Ha'u fiar, saida mak ohin ha'u ezije, sira konkorda. Se sira la konkorda ha'u-nia be rekomendasoens, signifika sira rasik maka hakarak desvalorizasaun ba luta. Iha sorin seluk, reprezentante Juventude Rezisténsia, João da Silva Soke, husu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, atu tau atensaun ba sistema no prosesu promosaun diviza ba PNTL. Ne'e hanesan preokupasaun públiku tanba sasán sira, instituisaun sira be hanesan sensitiva hanesan ne'e, influensaun maka'as ba, kuandu ema balu la insatisfás, komandante balu ka, ou intendente polísia balu maka la satisfás, ne'e bele influensaun fali ba iha servisu sira-nian para atendimentu públiku, em termos de ligadu ho estabilidade ita-nian. Ne'ebé ha'u hanoin sasán sira ne'e tenke haree didi'ak, komandante ida foun tenke servisu maka'as para atu haree took oinsá keta haree ke, keta hamosu irregularidade ruma karik, tenke haree didi'ak hadi'a lai sasán ne'e. Para ema hotu tenke servisu iha koridór. Depois bele ajuda lai nasaun ne'e bele avansa ho di'ak liu em termos de estabilidade. Tanba sasukat dezenvolvimentu nasaun ne'e ida maka estabilidade ne'e. Tuir lista promosaun ne'ebé GMN asesa, membru polísia na'in 441 tama iha lista promosaun diviza husi Komandu Jerál PNTL ne'ebé hato'o ba Ministériu Interiór, maibé naran sira ne'ebé publika iha Jornál Repúblika, polísia na'in 20 resin de'it mak hetan promosaun, no na'in 10 hetan atribuisaun medalla servisu ho grau prata. João Carlos Marito da Costa, GMN.